Hello, nyob zoo na. Qhov no yog ib ntu kev nyob ze ze ntawm kuv lub tab laj na. Ntawm no nyob ze ntawm Walmart no, lub Walmart no yog lub loj tshaj plaws nyob Fresno, California. Ua, lawv txoj kev no mas zoo nkauj tag kev li na. Kuv nyiam txoj kev no tshaj plaws li na, txoj kev no mas nej paub tias cov ob tog kev no na muaj kuj yem siab siab zoo nkauj tas zog tiag. Zoo nkauj tiag tiag na. Pos huab los zoo nkauj, tshav ntuj los zoo nkauj. Li cas los yeej zoo nkauj tas na, ntu kev no na. Zoo nkauj tas tas na. Leej twg tau tuaj Fresno no los saib ntu kev no na. Zoo nkauj tas tas li os. Ok, ces kuv tab tom tsav tsheb yuav pais tom tab laj. Kuv pais them nqi los na, pais them nqi los, pais rho nyiaj them nqi. Tsis yog mus nqa nyiaj mus tso thab nab qha no, yog mus rho nyiaj them nqi xwb. Xav luag sai yom. Ntawm no yog ib lub lab la has, yog lawv sau tias Laus Thaib no yog zaub mov Nplog thiab Thaib na. No yog ib lub tab laj muag zaub mov Thaib thiab Nplog yom, Nplog thiab Thaib. Ces peb lub tab laj, lub no ntag los nej xav pom tias no yog lawv hu tias zos Vib Nais, zos Vib Nais nyob hauv Fresno, California ces yog lub no ntag. Lub no na, lub no ces yog Hmoob lub me tab laj zos Vib Nais na, nyob Fresno, California na yom. Nim hab Doj Cam Pa yog kuv lub tab laj na. Tab kuv tseem tsav tsheb, nres tsheb na. Ok, ntawm no ces yog ib lub lab tso dej na. Yog ib lub lab tso dej ces kuv lub tab laj nyob hauv no. Kuv lub tab laj nyob hauv no. A ya, cas ti ua luaj li los. Ob, pom kuv loj dhau lawm. Ok, rov qab mus. Ok, leej twg tau tuaj Fresno, California ces los saib kuv na. Ok, sib ntsib dua, pab nias subscribe rau kuv thiab os. Kuv mam li tsom zos Fresno rau nej saib na. Ok.